Femme solidaire ni umugwi w'abakenyezi bishize hamwe kugira ngo baje baragarukira ku bantu canke imigwi y'abantu iri mu ngorane. Kuri uno wa gatatu abo bakenyezi bari bagiye ku bitaro Prince Jean Charles aho bari bagiye kugarukira ku bakenyezi babiri bagware muri ivyo bitaro, abo nabo bakabahwe n'isanganya y'imodokari muri zone ya Maramvya iri muri komine ya Mutimbuzi. Uko ari babiri bose bakaba baracitse ukuguru. Maître Solange umwe muri abo bakenyezi avuga ko bitavye akamo k'abo bakenyezi bumvise bariko baratera kugira ngo bagira neza babagarukireko. Abantu tuje kugarukirako n'abantu bagize isanganya ryabaye kuri 13 hariya kote yo Maramvya mu Maramvya. Hama twavyumvise bariko baratakamba bavuga yuko babuze ivyo bafungura, babuze amafaranga y'ibitaro, bari mu bibazo byinshi bitandukanye. Twe rero turi umugwi w'abakenyezi bagiye hamwe kugira ngo turafasha abantu bari mu bibazo, Femme solidaire. Rero iki gikorwa tumaze gukora ahantu henshi, turamaze kugendera amarerero y'imfuvyi ruguru ahe Bujumbura n'ahandi. Uyu munsi rero kubera turiko dusozereye ukwezi kwa gatatu, ukwezi kwahariwe umukenyezi, twaciye tubona yuko twoza kugarukira kuri iyi miryango ibiri iri mu bibazo ngaha mu bitaro. Haruhande ivyo bizofasha abagware muri Prince Jean Charles, abo bakenyezi batanze kandi niba hashingana n'ibihumbi 100, iyo nayo ikazofasha mu kugura ikinga rya Frederic niyo kwizera kuko ngo iryo yarasanganwe yarigurishije mu gutanga ingwati igihe umutambukanyi wiwe yarinjiye ibitaro. Iryo bahasha dutanze twayimuhe kugira azogura ikinga. Yaratubareye yuko ikinga yari afise yarigurishije bagitangura kuza ngaha kwa muganga. Ngo warigurishije ibihumbi 70, tuca turamaza ati none tugoye nk'ibihumbi 100 woronka irindi ryiza. Aca avuga atego ibihumbi 100 noronka ikinga ryiza. Nzoze ndakora taxi vero ko arasanzwe no mu taxi vero, ubu rero ari ngaha urumva ntiyari afise ukuntu azoshobora kubandanya asumira abana. Iyo bahasha rizoca imufasha kugura irindi kinga, yatubwiye ko yarironse aca agenda kuririha. Abo bakenyezi bishize hamwe kugira ngo bazoje barafasha bari mu ngorane, baramaze kandi no kuja mu gihugu hagati aho bagiye gufasha mu maroro y'imfuvyi atandukanye.